tu ni na help pa mo lal kha na nei thei din ayo ma ki pa hwai pet ma ama kha I 2019 July 14 ang lut aya ham phama mai chi dia ama kha ong lut jo ta anniversary kilom anniversary kilom in chin huchina hum nom tak ki janga 2020 mo na graduate di kha 21 a graduate di kha I March pai di dan tak ki 21 a March a graduate di ma kha di dan aya ile online ni exam ka kha ki hen tang chin oi kha ma kha to pu chim hi le ki man chi da na ya ki pa hwai pet ma ni kumina help pa mo ni non join the ya I hwai sa kina help tu pan I BCD Bangalore tunga service na kha ki pa I pet ma hi chi acknowledge a ni kum November a incident pen kha I hwai line le ka gen ma I pastor to ki sai pen kha lom te le group an gen sa wa mai pen kha I ken le hoi mun la lom te tampi nong gen a hi man na I khonung ina all in ka gen di ka chia tunina ining chi ka share no pauma I lai siang thowa ye chiang ina I rom ichiria rom te lai kha ken leng kha sol tak po lai khak te la ka sau pin pe mo kha rom lai bu a hia bana sol tak po lin kha he rom lai bu kha akhel kha azia kha poimo mama auma azia chu I hein kha hin khwa nak pi taka thu gen the ka chi ja kina tu ni na sharing dina ka hon select a he kha I sol tak po lin kha rom lai bu kha agel tu pilawai chu adik cha agel tu pilaw ma engine hilele hei rom lai bu apoi mo dan kha I akhan na kha I solta polina lai bu gel tela ka sau pen ani na kha theological point of view akha igel hoi ke na hi chia commentary in ge na hi mo bang ja kai chi le banga aflo hoi te ka ki gen in salvation to ki sai khelna to ki sai hoi ta ka flow ki gel mo te kina for all have sinned and have fallen short of the glory of God chi khong mai changa Jesus ya ka I hodam namai dan Adam tung to na ni khat je ka khel nang lu Jesus tung to na hodam namai dan ong gen in salvation to ki dai khat chiang ta ka gen na hin chin wai bana rom lai ka khat ka apoi mo na ma chu theological point of view akha I poi mo ma hi china I commentary te na gen wai ja ka he lai bu kha poi mo pen mai chin hilele bang china nang ki gel khai di chi pen kha equation tu nia ka dei aya bang ja kai chi le solta polin kha roma pa ya kha roma believer ging tu te kha fellowship ni ut ma ki mu pi u te chu rong te bung khat bung la pong isim le kha hin chen hilele ki mu thei lo ma ama suang kula mai cha kha ki mu thei ma chen atopina amu di ta nga kha hoi taka lai thun hoi taka gelin chen wai pen kha rom lai kha hi ma rom lai kha kha I wai ja ka aman le ami amu ngei lo a thei ngei lo kyanga agela ja kha systematic taka gel for example korin bang gen leng korin bang kha amana saptom te kha thei chan lo ma mai chenga kha asaptom specific dia kha lai bang kha ke chen wai ja ka korin lai kha pang I sim le kha study bol bi le kha akigel teng kha azd sa sim lo bimo aja chu white society dan chi ma banga FSA tele aid ma chen FSA te kha khadimun chia saptuam I encourage na mong suni chu no so ta kolin khadi minamun chi agel na khacha wei chu wai kha FSA hin chen kuchi dan a background na theisa om hilele rom te chi cha aman physical am khag lo wai ja kha detail taka no nel takan gelin chen very systematic chu agel dan kha I abul tu nga kha pathian thang pai na bung khat bung ni la khon gel mo azo chenga kha I pathian thang pai na kha kistora pa hi da khon gen chin tu chi banga bung thum ko nga kha mi hing khia la hi da cha systematic ta kang pai pin chin rom te bung gyat bang ye cha pathian I te a dia hoi da ko nga ya chi da ne ya ye introduction sau kon gen ja ka hi bana apoi mo da dang ma khan ka Martin Luther kha hi Rome lai bu a study apana pe ta ke chu koi munia ma Jesu gen te ai kele sermon te apoi mo ke chi na ke le aman kha rom te on study ta ka kha tu ta kon the ke chinong piang thak mo wai ja ka kha ei hei tan ki tung kha Christian en thu dik ki thei khai chini kuchi hop hin chen wai ja ka hei ko bela mi tu ti ma ama Martin Luther na san piang thak zo di khopa koi mo lai sen kwai himale sol tak polina tuk pen bangale rom kwami te to fellowship ne ya ministry pan de so waya na pan thei le banga chiria le
rom lai kha ki gel lo mo le rom lai kha ki gel lo le chu Martin Luther bangana pia khalo mai te ei tan tung diam chi le ki hero mai te tu banga father te dana confession box a ho father tu ni hei khel na kai cha father ri ngai dam na hi ta chan gen sak dilei mai the tholom tam pi yak dilei mai the hoi jaka hei rom lai kha kong pian na dia kha pathian plan bangai chi le so ta pol to believer te ki musak lo mo ki musak le man hei lai pang gel lo de cha kha hoi jaka kha life kha hin ko kha tam pi plan om se ke chen hi le pathian in kha a program pe non gen chang kha e ya dia le hoi pathian gama dia le hoi christian te dia go ye a dia le hoi kha na sin te ei kha kon gen no na ya hoi jaka na ni kumin pastor in na ching ke ya ihon de isak ma himale ni patian in nga dia ho isole ko himai thei mi la ka thugen pong pong sang kha counseling ami to tu chat chat pang de nga dia ho isole ka thei right pai bana he tung to na patian in thil nga on jat tu na de te ei si kha kon ge nom na ya hoi je kina ihin khwa thili plan da na pai lo nom lo te mo I pen te I sun nom why me god mo to pa bang je ka ke ching lo to pa bang je ka kai pen nang lak sa to pa he ka sep na pen bang je ka kadai pen on ton same saklo chong ivui hunom mai thi right when things go doesn't as per plan it's very easy to lose our faith no uh, um um Darwin hiale wai bangkhat gel pen kha evolution gel pen kha Darwin hi ma hen wai bangkha ama theology nei chu master ei chu ama kha MPH ei chu master in theology ni le atan nu ai pen kha I kumkwa hi pathiani na hin alak sak chini damlo a pneumonia ang si kha pona ma hinjin agin na bang tania ma puk sa pen kha hoinon puk se min chu china aman de he ma mai na I evolution theory an proof ina I pathian homlo wa hi chi khan gen ai mi khen khatien asi de kap yang kha chi wa khen khatien a gen lo le mo ken le ni kuma ka to panon khotwa chi ka se ka gel la kha ka research kha se ka Darwin's fate pen kha ni tam tin question unchen chidan doubt tam piam mention okay that's not our point again no pen chu mi tam iten kha amau plan dan amau de dan ati ka pai lo chu pathian bang mo am sam the ma mai ja ka kha hai pen kha tu ni kha farewell nian genit ka ya cha chu I farewell chi chang kha bangale ni kha ki de isak pen te ki pia ni ma ki gen ni aya mai ja kina life na de dana plan dan ana pai kha ki le pathian ni na plan dang ne hi I rom te banga kha I ea dia lai thon hoi zo so ta polin na gel na dia kha pathian na kong khak sakai dan I mutheya I bana thilni kon gen lai dia experience ni khat kha I kalom teu khat I ka you staff teu khat I khasi te khat aya ama kha I nirang ina sayak saliana graduate ta ama kha I asangam nu chidiam ama nau nu lai siam asiam in jin khat rei kha I BA azil la ya kha university ten kha ama gong khial khaw chin I fail satu ma lai siam ma hi le fail sa khaw chu maule kha se ma jin reject saku a reject sak lo kha on check le kha first sang pass mo hi le wa ya kha mar sa kha ana ki khel ta in jin university join the right mar sa results of kha ngai kha amaule I bangma hi lawai cha kumalo sang ina B.Ed zil he chin B.Ed zil sakuma Bachelor of Education chile kha waya zil sak zo wa kha bangai chile October an zo kha certificate online chin November kha Meghalaya government ka teacher on la dekei chu government teacher li mi khachau post khachau min jin hwai khan la de chin chile kha waya kha ama sangam nu pen number 2 a interview to written marks on komcha number 2 atunga mi khatom hilele B.Ed certificate de ai chang wa kha akhat nanun kha B.Ed certificate ana nei lo chin ani nanu law chi chu hoyan gen chu asangam nun kha magbang ana gom khel lowa ana pa si lekha university ho kai din government sep na ichiam government teacher job sep na hoi tat bang kha lo mai the mo amaule ahun la ya chu puak khaksa sang chin khasiang chin kap pai le ahun the hia ku chu pathianin huwa ya ana fail sakeng ha B.Ed on zilin chin huai B.Ed to aman government teacher on muchata hi na khan gen chin I experience khat I huchidan thilaw ma hoi jakina I pathiani na plan te kha I ya kya hoi na di chi hong hi mu theina ma khatkin ka to khat kon gen lai dia I
ni danga i class 12 ka hi laina i pura ka kaya wai ka U10 ka i silonga ka kem dian so the page of CMTC mo committee members training ke ma kha kamin khan ko hinun chin chile kha ka exam tong ki tua ki bia test tong ki tua ken chin hoi ta ka kha i ho theilo khan khana sama ma mo pathian ke no ka ma chira na dio to pa i to kana nga de ki sang utinga ka training na di kongnon khak sak chi ke cho chile kha wa kha ho theilo ki khelita chile kha silchara engineering jilinga first year second year rakha I first year rakha discipleship kem ne nga second year rakha second year rakha evangelistic kem ne nga wa kha wai hun la kha ke kha heu tu kai ja ko kha sele kam khano ni wa wa ho mo to ka kon gen kem pen kha CMTC pen kha kalni kem hin chin a very comprehensive hin chin personal bible study group bible study personal evangelism khong cha doctrine khong leon sin subject hin chin wai ja ka very high level ei chu leadership kem dan hin chin leadership tunga le hirai kalni ichi chang hin chu na thei chu a poi mo dan mo assignment khong leon pyang chin hoi kha I 2000 y class 12 ka zilaya na ho hi kha ken kha kamat dit tu kaman jolo di azia chu san wai chenga hoi kha 2012 class 12 ka zilaya kha ho theilo engineering first year ka zila kha ken kha discipleship kem khatel mo wain kha ning chi konal elevate to au chi chenga kha tua ka engineering second year kha ken nom ta ka ke chap te mo hoi kha pathianin akhonunga ka ke chap ho izong na ding ke dia effective zong na dia kha ama sape na kha ka hi da mo wai kha the ke azek chu kon gen kem pen kha dam sunga kha be chau te the have to ten kha this not for enjoyment this for learning you are not supposed to come twice I mai mo wai da na ya mai ja ka I hin khwa I de da na ti la pai lo hunom pathianin kong khata kha kunom wai ja kha ya dia ho izo kha de ja a the ja ka hi chi kha kon gen no ma mai kha I saulo wa kon encourage not na hian la I keila ma pan ka gen the hi te hian la I ki pak pen ma this year ka na contribution kha ni kuma overtime same hun chi fial di ka ya asia chu ni kuma March April lagbel ko nga khian di pen kha I hona ki hen tangin in lama panina hak sapi pina class nan na towa I second chang kha hi biakina ki khom man lo khom mau chi khong a ya patianom pina to he tan pha I napan na pe ka ki pa chi kha kon gen wa ma keila ma pan he tan hian la I tang ten gen ma pan eule he pa to ki sai on gen hen la